Pamiarsa, nemonin upacara yadnya rambut sedana ring wuku Klau, pedagang Pasar Galiran Klungkung kapanggih ngaturang pabantenan ring palinggih kios miwah genah nyimpen jinah antuk banten rambut sedana. Para pedagang ngaptiang ring upacara rambut sedana puniki sida ngicen pikolihan sane becik miwah usahanipun sida nyansan nglimbak. Piodalan utawi upacara yadnya rambut sedana, inggih punika galah sane kaanggen ngaturang pangrastiti majeng Betara Rambut Sedana nemonin rahina Buda Wage, wuku Klau utawi sane kaloktah kabaos Buda Cemeng Klau, sane kamargiang nyabran 40 rahina apisan. Ring rahina Buda Cemeng Klau puniki kakantenang mautama majeng krama Hindu Bali, punika sane ngawinang ring rahina inucap, akeh krama sane madue usaha dagang ring Bali sakadi pedagang pasar utawi kelontong, toko sembako, warung, kantos perusahaan-perusahaan sane nglimbak ring dana, ngaturang banten pinaka cihna parama suksma majeng Dewi Laksmi. Silih tunggilnyane sakadi sane kamargiang Sutini, pedagang pedes ring Pasar Galiran Klungkung. Ibu Sutini ngaturang makudang-kudang banten ring palinggih, genah madolan, dagangan miwah genah nyimpen jinah antuk katur banten rambut sedana. Dane ngaptiang ring rahina Buda Wage Klau puniki sida molihang wara nugraha, saha usahanipun sida nyansan nglimbak. Kalau yang dibuat untuk di kios, ya, prasista, ayunan purwan tumpeng pitu, rambut sedana, ya, kan kadang-kadang kan bantu dalam namanya, apa namanya, kan dalam uang kayak sekarang, kayak orang melanting gitu, rambut sedana, ya. Kita bikin banten gitu. Ya, Ibu sebagai pedagang, napi harapannya, Bu, ada? Ya, mudah-mudahan astungkara biar dapat rezeki, biar langgeng. Ya, rambut sedananya terus datang gitu. Nggih, astungkara. Nggih, nggih, nggih. Nggih, suksma, Ibu. Sakadi kauningin, unteng ring sajeroning pamargin upacara Buda Cemeng Klau, inggih punika cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk prabawan Ida Betara Rambut Sedana, mangdane sida manggih kasukertan majeng samian sane maurip. Ari Wiratmaja, Bali TV.